Demikian tertulis di dalam Alkitab, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Lalu Allah menjadikan perempuan, kemudian memberkati keduanya. Demikian juga tertulis di dalam Alkitab, "Laki-laki akan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan istrinya. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia." Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kenca bage nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana guna maka payo. Tulanna i bas tulangku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahan ia ibuat i bas dilaki nari." Satu bas sukat-sukatna ateku ngena menangi. Empat gantang kubereken man bandu. Enggo turah kepe uratna ateku keleng man bandu. Adi sirang lanai aku ngasup. Cike.